Шайна и тептарш хьаделча цу дийнахь, уьш цецбевр бу шаьш и деш долу шайн тептар. Аьлча хӀораммо доьшур ду шен тептар. Ша дуьнен тӀехь мел дина долу хӀума дӀаяздина, мел жима и хиларх, мел доккха и хиларх. Аьлча мел жима а, доккха а хӀунда боху цигахь? Мел доккха хиларх и дӀа ца яздо меттиг боцуш дуьсур дац и тептал. Хьо 1000 шарахь ваьхча, 1000 шарахь хьан дӀаяздала тептар шуьйра ду. 10 000 шарахь хьо ваьхча, хьан 10 000 шарал Ӏамалш дӀаязъяллал шуьйра ду иза. Я хӀара дуьне кхоьллинчул тӀаьхьа, хӀара дуьне дохкалц хьо ваьхча, кхолла а кхоьллина, ахь йина йолу ша йолу Ӏамал дӀаязъяллал доккха ду и тептар. Цундела я доккха а, я жима а цхьаллиг цхьа хӀума ца дисна, хӀокхунна тӀехь дӀа ца яздеш, хӀара хӀун тептар ду те аьлла, цецвер ву и стаг. Амма Дала боху, ша зуламе вац, цундела ду и ша дерриге дӀаяздина. كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون. Шун аьтту агӀор, аьрру агӀор охьахиъна шиъ малик ду. Комаьрша а долуш. Комаьрша бохург хӀун ду? Ахь дина долу жима, ахь дина долу дика я доккха цхьа а эша ца деш, тӀе а ца тухуш, ма-дарра дӀаяздо цаьршимма бохург ду иза. Ма-дарра. Цундела баккъалла а ахь еш йолу ойла тӀехь хьан дӀаязъеш ю хьуна. Баккхаш болу ког а дӀабазбеш бу хьуна. Хьоьца лелаш ду хьуна и маликаш. Хьо волче дӀадоьлхуш дац хьуна уьш. Хьо вижина Ӏуьллучу хенахь хьуна тӀехӀиттина ду хьуна уьш. Уьш дуьйшуш дац хьуна, кӀадлуш дац хьуна, мацлуш дац хьуна. Церан кхин цхьа а болх бац хьуна. Хьуна тӀехӀоттийна долу шина маликан цхьаллиг цхьа, валлахӀи, кхин болх ма бац, хьуна тӀехь болх бар боцург. Хьо дӀавазвар доцург. Вахана, виъна, аьлла, дина я ца дина, ца вахана. Хьо дӀавазвар бен кхин цхьа а болх ма бац цаьршинна. لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. Дан ма ду уьш АллахӀан Ӏеса ца хуьлуш мискъал зарратал, Дала шайна тӀедиллинарг кхочушдан ма-деззара дуьззина кхочушдеш. Аьлча и ши малик тӀехӀоттийна ду хӀора адаманна, эцу стагана тӀехь болх белахь, цуьнан ша долу хӀума дӀаязделахь. Цо цунна тӀехь болх бо, цуьнан ша долу хӀума дӀа а яздо. Цхьаллиг цхьа эшам боцуш, тӀе а ца тухуш, тӀера дӀа а ца доккхуш.